Ẹdo hia, wa bẹdẹ nẹ, wa bu owiẹ, wa ba avan, wa bu ota, dọmwadẹ ẹvbo ni, dọmwadẹ ọghẹ ye. Wa wẹ ẹse, wa vbe rre, ma vbe rre na do vbe ọghẹ do, na do te ọghẹ do. Ẹhẹn, wa hia bo khian o, a vbe kpọnmwẹ Osa, a na vbe rhie agbọn ima vbe do sẹ ẹdẹ nẹ. Ẹhẹn, ọ dia rhie erhunmwu gie Osa o. Osa ne Erha, kevbe ọghe Ọmọ, kevbe ọghe Orhiọn Ne Ọ Huanrẹn, Jesu Kristi ne ovbi Osanobua. Wa wẹ ẹse na rhie ẹdẹ nẹ ne ima o, ma vbe do te ọghẹ do, ma vbe do ru ọghẹ do. Lahọ, fiangbe wan emwi ne ima gha ru ẹre na, ne ọ gha mwẹ emwi ne ọ vbe de mu vbe ẹdagbọn mwa, uyi ọwọ Osanobua, ẹdẹdẹmwẹdẹ ya sẹ ẹdẹdẹmwẹdẹ. Vbe eni Jesu Kristi ne ovbi Osanobua, isẹ, isẹ, isẹ. Wa bo khian o. Osagiẹduwa, ọ bo khian o. Abusọmwa, ọ bo khian o. Ẹhẹn, ọ do deba mwa na gba do ru na ru ẹre na. Ne wa ni rre owa, a rhie eva ghi ye tota vba, a vbe mu okun ne a ya khama iran wẹ ẹghẹ sẹ o. Ẹhẹn, a vbe kpọnmwẹ Osanobua. Ẹre na, ne ima ru ẹre na, ne ima ka ru de eni Ẹdo ne agbẹn ẹre nọ o. Eni Ẹdo ne agbẹn vbe odẹ ughughan, wẹ ghi zẹ enọ gba ẹvbo. Ẹhẹn, eni Ẹdo ne agbẹn odẹ ughughan, wẹ ghẹ ghẹ u zẹ enọ gba ẹvbo. We welcome you all to our program of today. Ibota ọghe Ẹdo. We are learning how to write Edo names correctly. Join us in the learning. Wa bo khian o. Eni ọvbokaro, Ufumwẹ. Ufumwẹ. Eni Ẹdo nọ, vbe a ya kha, ẹhẹn, da de emwi, ne da dẹ ẹmwẹ vbe ẹdagbọn rẹn. Ufumwẹ ọre ekhọe ne ọ fu, ekhọe ne ọ fu ne a ya miẹn emwi hia ye egbe, ne a ya vbe ghe emwi vbe odẹ ọghe aro Osanobua, ne a na mwẹ ibalegbe, ne a na izokan, ẹhẹn, ne a na he. Emwikemwi ne a rhirhi gha khian, a vbe miẹn ọẹn yi, a vbe ghẹ ẹre, a vbe na erhunmwu yọ. Ufumwẹ, ekhọe ne ọ fu, a i gbinna, a i gbe ẹzọ, a i gbe alama, ọnii ufumwẹ. Emwi ne ọ khẹke ne ọmwa hia gha mwẹ nọ, ofu mwẹ, iye eha agbọn yi de ne ọ gba ẹbọ, ọkpa ẹkan gba ẹbọ. Ọkpa ẹkan gba ẹbọ, ofu mwẹ. Ọ khian o owo, ọ khian o eva, ọ khian o eha, ọ khian, ọ khian, ọ khian, gone. Ofu mwẹ. Ne okaro ni mẹ ya ye ọgba. U fi u vbi ẹn ni, ofu mwẹ. Ofu mwẹ. A i deba mwẹ vbọ yi. Ẹhẹn, Osagie-Oduwa, ọbokhian o. Oh, sorry. Abusọmwa, ọ gbe. Osagie-Oduwa, ọ wẹ ne ukpogiha. Ẹo, ne ukpogiha ni ma, ọ ma muẹn. Ufe umwẹ, ẹo, ọ ma muẹn. Ne okaro ni wa nọ. U fi u vbi ẹn ni, ofu mwẹ. Ọbokhian o, ọ kpobọ ne ọtẹn ima na. Wẹ sẹ, ọ vbe he dee nian, ọ vbe he dee nian. Ukeke, ukeke, ukeke eni Ẹdo nọ. Ukeke eni Ẹdo nọ. A ya kha, emwi ne a khẹ ne a ya ru ẹmwẹ agbọn fo, emwi ne a khẹ ne a ya kpe ima ọghe agbọn fo. Ukeke ima a ya kpe. A i mwẹ ọnrẹn, a i sẹtin kpe ima. A i mwẹ ọnrẹn, a i sẹtin suẹn iwan. Ukeke ukpeni nọ, ukpọmwa ẹ i vbe nọ. A ya kpe ima ọghe ẹmwẹ agbọn. Osanobua ne ọ rhie ukeke ne ima, ẹ i gie agbọn miẹn ima ẹre o, isẹ. Ghẹ iye eha agbọn yi, ọkpa ẹkan gba ẹbọ. Ọkpa ẹkan gba ẹbọ. Ukeke ọ khian o owo. Ọ khian o eva. Ukeke ọ khian o eha. Ukeke ọ khian o enẹ. Ọ khian, ọ khian, gone. Ọkpa ẹkan gba ẹbọ, ne okaro wa nọ. U ki e ki e, ukeke, ukeke. Eti ma sẹ vbe rrọọ ne ọ khuẹnnẹ na vbe Ẹdo. Iran ne ọ vbe guan vbe oyẹngbe ọghe television vbe rrọọ, iran gha ma agbọn, ẹmwata. Iran gha rẹn emwi ne a ya ru ya ru, iran vbe ma agbọn. A i deba mwẹ. Jazzy Jazz, ọ gbe ẹre. A i nọ. Osagie-Oduwa, ọ gbe ẹre. Abusọmwa, ọ gbe ẹre. Iran eha wa gbẹlẹ. Ọ dia kpobọ ne iran eha ni o. Ọ ma, ọ vbe dee o. Usiọma ifo. Ye. Usiọma ifo. Iye isẹn wa gbọn yi. Iye isẹn na ọkpa ẹkan gba ẹbọ. Usiọma ifo. Eni Ẹdo nọ. Eni Ẹdo nọ, Usiọma ifo, vbe a ya kha. A ya kha. Wẹ emwi hia ne ọ rre agbọn na, da dọghe ẹmwẹ usi ẹre. Usi, ọnii ọ miẹn otiti. A ya kha, otiti ọre usi. Ẹhẹn. Otiti ọghe ọmọ ẹfo. Ẹhẹn. Ma miẹn nian, emwi ne a ya yan agbọn hia, ughugha nọ. A ye ọmọ ma, a ye igho ma, a ye ẹfe ma, a ye orhiọn ma, a ye iwobọ ma, a zẹ okhian o, a ya ma, ẹrherhe, emwi iran ni gbẹn ebe, a ya ma, ughugha nọ. Ọghe ọmọ ughan nọ. Ne I ka ya fẹ, a vbe kpẹ, a vbe mianmian, a vbe kpẹ, a vbe ẹwẹ vbọ. Ọghe ọmọ ẹfo. Usi ne Osanobua rhie ne ima ọghe ọmọ ẹfo. A gha vbe kpa vbe agbọn rre, ọmọ ni ye rre evba. Usi ẹre ọ ya titi. Usi ọmọ ẹfo. Eo! Iye isẹn agbọn yi ọkpa ẹkan gba ẹbọ. Iye isẹn agbọn yi ọkpa ẹkan gba ẹbọ. Ọ khian o owo, ọ khian o eva, ọ khian o eha, ọ khian o enẹ, ọ khian o isẹn, dẹghẹ ya, dẹghẹ ya, ọ khian o gone. Usi ọmọ ẹ fo. Ẹ fo. Ne ọ yan ọmọ ekpa agbọn rre nẹ, osi ẹre ye arre agbọn na. Ukpogi isẹn ọ gbae. U, S, I, Ọ, M, Ọ, I, F, O. Usi ọmọ i fo. Usi ọmọ i fo. Ukpogi isẹn ni wa nọ. A i deba mwẹ vbọ. Abusọmwa ọgbẹe. Jazz Jazz, ọ ma gbe o, ọ ma de fiọ. Sagie Oduwa ọgbẹe. Iran eva ni ọgbẹe, wa kpobọ ne iran eva ni. Usi ọmọ ẹ fo, usi ovbi uwa ẹghẹ fo, isẹ. Emwi ne ọghe Ẹdo na ru na, vbene I ka tama uwa, de ọ yọ uwa, wa rhie ikpian obọ ne ogie yọ o. Ikpian obọ ne ogie yọ wẹ ọghe Ẹdo na ọ ma. De u ma vbe dẹghẹ ẹghẹ ọ ma, ọ vbe ma. Ọ vbe dee o. Usẹnbọ, usẹnbọ, iye ne agbọn yi, iye ne agbọn yi, de ne ọ gba vbọ. Usẹnbọ, usẹnbọ, eni Ẹdo nọ. Odẹ eva mẹ la rẹghẹ ẹre, ẹvbo ọkpa rrọọ na tie Usẹn. Ẹhẹn, ẹvbo Ẹdo nọ o, okpẹvbo wa vbe nọ. Ẹvbo ni ọ ma mwa, ẹvbo ni ọ bọ mwa, a vbe gbẹn Osanobua yọ. Ẹhẹn. Usẹn, Usẹn ọre ikpẹdẹ isẹn. Ikpẹdẹ isẹn ni ẹ do ya ghọghọ ẹdẹkẹn. Usunmwusẹn. Usunmwusẹn na ya miẹn ẹdẹkẹn. Usunmwusẹn ọ ya miẹn ẹdẹki. Usunmwusẹn ya miẹn ẹdẹki. Rhunmwuda ọnii, Usẹn ọ vbe ma mwa, ọ vbe bọ mwa. Obọ ne u rhirhi ru ẹre, Usẹn ọ bọ. Ẹmwata, ọ bọ, Ẹdo a wẹ emwi bọ, ọnii rhie ma emwi ne ma, ọ ma. Wẹ o, iran isangbọn yi, eva, sorry, ọkpa ẹkan ma vbọ. Ọkpa ẹkan ọ gba vbọ. Ọ khian ru owo, ọ khian ru eva, ọ khian ru eha, ọ khian ru enẹ, ọ khian ru isẹn, going, gone. Usẹnbọ kevbe Usẹnbọ. Mẹ zẹ vbọ Ẹdukpogieva. Mẹ zẹ vbọ U, S, Ẹ, N, B, Ọ, Usẹnbọ. Usẹnbọ. Ukpogieva ni mẹ zẹ, a i deba mwẹ. Ukpogieva. A i deba mwẹ. Abusọmwa, ọgbẹe. Jazz Jazz, ọgbẹe. Osagie Oduwa, ọ ma de fiọ. Ẹ o, Osagie Oduwa. O, Usẹn ẹbọ, ẹ o, vbene eni na laghe. Usẹn ẹbọ, ẹ o, Usẹnbọ, ọ wa laghe, ukpa ni wa nọ. Ẹhẹn. Iran ni vbe gbe, wa kpobọ ne iran o. Usẹnbọ, ọ ghi ma gha vbe bọ ne ima o, isẹ. Eva ẹkan i kẹ o. Eva ẹkan i kẹ o. Ukpeni na khin o. Usẹ emwi hia khin. Usẹ emwi hia khin. Usẹ emwi hia khin. Iye eha agbọn ye, kabọ zian ro yọ. Ọkpa ẹkan ọ gba vbọ. Usẹ emwi hia khin. Eni Ẹdo nọ, vbe a ya kha. Emwi ne a ya kha ọre wẹ, emwi ne a wa agbọn na, usẹ, usẹ ẹ i emwi hia khin, usẹ a ya mu ne ọmwa. Wa ru emwi esi, usẹ vbe nọ, emwi esi ni, a gha vbe ha ruẹ ẹre. Ẹhẹn, emwa ne ọ vbe ru emwi dan, iran vbe yerre wẹ emwi dan ne iran ru, a vbe ha iran ẹre. Usẹ ẹ i emwi hia khin vbe agbọn na. Wa rhie iyobọ ne ọmwa, usẹ ovbi ya mu ne ọmwa. Osanobua vbe wẹ, a vbe miẹn ne ọ rhie iyobọ nuẹn. Ẹhẹn, wa vbe ru ẹmwẹ ọmwa, Use vbe nọ, a vbe miẹn ne ọ hoẹmwẹ ruẹ. Ẹn? Ẹn? Ẹhẹn. Wa vbe da nọ ọmwa, use vbe nọ, wa vbe miẹn ne ọ da nuẹn. Ẹhẹn. Emwa ne ọ vbe ru emwi dan, emwi dan vbe dia khẹ iran. Use ẹre emwi hia khin. Use ẹre emwi hia khin. Ọ khian ro owo, ọ khian ro eva, ọ khian ro eha, ọ khian ro enẹ, ọ khian ro isẹn, going, going, hey, going, going, gone. Use ẹre emwi hia khin. Ẹmwẹ agbọn na, Osanobua rhie sunu dẹghe emwi hia fẹ, Osanobua ọkpa ọre ọ sẹtin bu ohiẹn. Use emwi hia khin, ne ukpogieva ẹre mẹ zẹ, ukpogieva, use emwi hia khin. U, S, E, V, I, N, H, I, A, K, I, N, use emwi hia khin. Use emwi hia khin. Deghẹ a i deba mwẹ ne ukpogieva. Ukpogieva mwẹ, ẹhẹn. Jasi Jazz, ọ gbe. Ọbosọmwa, ọ gbe. Sagiodua, ọ wẹ ne ukpogieha. Use mwẹ, use ẹmwẹ hia khin o. Use emwi hia khin. Ẹhẹn. Deghẹ ukpogieva ni nọ, a ghi kpobọ ne iran. Ẹmwata, rhunmwuda ọnii a ghe emwi ru. Ọna kpa i kẹ o. Ọna kpa i kẹ o. Ugiọmọ. Ugiọmọ. U, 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 a wa ta si. Eni Ẹdo nọ, u ma iye na. Ugiọmọ. Iye ne agbọn yo. Iye ne agbọn yi. Iye ne agbọn yi na, eha gba ẹvbo, ọkpa ẹkan ma gba. Ugiọmọ, iye ne agbọn yi. Iye ne na, eha gba ẹvbo, ọkpa ẹkan ma gba. Rhunmwuda ọnii, a miẹn ọmwa ne khian gbe, ne khian gbe ọna. Ugiọmọ, vbe a i ya khare, ugie ọghe ọmọ, vbene a i ghọghọ ọmọ, ẹ fo. Ẹhẹn, ọ wa rre agbọn na khian dẹdẹ, ẹrriọ wa nọ. Ọ vbe titi, ẹrriọ wa nọ. Ẹhẹn, ugie ọghe ọmọ, ugie ọmọ fo, ugie ọmọ ọ titi khian vbe agbọn, ẹrriọ wa nọ. Iye. Eha gba vbọ, de ne uwẹ zẹ vbọ. Ọ khian ro owo, ọ khian ro eva, ọ khian ro eha, ọ khian ro enẹ, ọ khian ro isẹn, going, gone. Eha ne imẹ zẹ, number 1. U, G, I, Ọ, M, Ọ, ugiọmọ. Ukpogieva. U, G, I, Ọ, M, Ọ, T, I, T, I, ugiọmọ titi. Ugiọmọ titi. Ọnii ọ wa re nene ni na kha. Mẹ ne ma tie ugiọmọ, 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 a ma ta ẹe fo. Ẹdo ne ọ he ni na, ugiọmọ titi ẹre iran ya ẹe kha. Dẹghẹ ẹre, ọnii ọ wa re nene ni tobọ ẹre, ugiọmọ titi. Avbe erha mwẹ nọkhua ọ sẹtin tie ẹre vberriọ. Ne ukpogiẹ nẹ, U, G, I, E, Ọ, M, Ọ, ugie ọmọ, ugie ọmọ, ugie ọmọ, ugie ọmọ. Eha ni ọ gba, a ye obọ ba mwẹ rin. 1, 2, 4, a ye obọ ba mwẹ rin. A ye obọ ba mwẹ rin. Ọbusọmwa, ọ gbẹe. Jasi Jas, ọ gbẹe. Osagie Oduwa, ọ gbẹe. Iran eha wa gbẹlẹ. Ugiọmọ, ẹghẹ ima, ẹghẹ a fo, isẹ, ọkpobọ ne iran eha o. Werriegbe kpẹre ne iran. Ọ wẹ so, ọ be vba o. Ẹvbo ne ọ rre ẹre ma bun, wa ne ọ rre, Osagie Oduwa, Jasi Jas, Abusọmwa, Osagie Oduwa, a i vberriọ evba, a i vberriọ evba. Ẹhẹn. Wa wẹ sẹ wa na rre, Osanobua deba uwa. Avbe erha ima ni rre owa, wa eha tota vbe asi, wa be vba o, wa wẹ sẹ o, Osanobua vbe deba uwa. Afiangbe Osa ma gha miẹn o. Wa hia be egbe o, Ẹdo hia gha be egbe, a wẹ etẹ, avbe igbọn ni gbele ẹvbo iran rre uwu oha, a wẹ iran gha ye odẹ, a ma rẹn eke ne iran gha yi, ẹvbo gha be egbe o. Okhian ọkpa ima, wa khian okhian sọn, ẹhẹn, okhian ọkpa ẹmwẹ yi, wa gbe bu, a vbe gha be egbe, a vbe gha khẹ ye egbe, Ẹdo. Osanobua gie ẹvbo, ẹrẹ miẹn ima mẹ ẹvbo, isẹ. Ọ ba ẹre wa ne ọ rre Ẹdo, a i tọ kpẹvbe ẹkete. Erriọ gha ma, wa i gha ma, ọ ye ọkpẹ rhunmwuda ugie. Ọ ba ghi lobọ ẹre wi o, isẹ. Ọ ba tọ ọkpẹ ẹre, isẹ. Ọ ghi baba do, ọ ghi iye do, ọ ghi etẹn hia do, ọ ma, ọ vbe khian ẹghẹ o. Wa gu mwẹ vbe gha ẹre o, ne a ru ẹre na, ne a ru ẹre na, wa gu mwẹ gha ẹre. Ne a ru ẹre na, a gu mwẹ gha ẹre, okun ye emwa hia fẹẹrẹ ne ọ rre okun mwẹ, wa gu ima gha ẹre ne ọ vbe si iran obọ, wa wẹ ẹse, ọ ma o, ọ khian ẹghẹ, wa bye bye.